Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom mloog sawv daws. Lub sij hawm no kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv, muaj lub dag lub zog khov kho. Yog li ntawd tsis pub nkim lub sij hawm, txuas ntxiv tom ntej no mus kuv yuav los tham ib zaj sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug hnub laug hmo kom txhob ntev ntev. Zaj sab sij huam ntawm no yog hais txog ib tug yawm txiv thiab nws ob tug vauv. Puag thaum ub, sij hawm tau ntev los lawm, muaj ib tug yawm txiv, nws muaj ob tug vauv. Nws xav muab nws tej cuab tam, nws tej khoom vaj khoom tsev, tej qaib tej npua, tej nyuj tej twm, tej qub txeeg qub teg, tej liaj tej teb rau ob tug vauv no ib tug twg ua tus tuav mus tom ntej. Ua ntej thaum nws yuav tag txoj sia, ua ntej thaum nws yuav qi lub qhov muag ncaim hauv lub ntiaj teb no mus. Yog li nws thiaj xav tau ob peb nqe lus los nug ob tug vauv no seb tus vauv twg thiaj yuav yog tus vauv muaj laj lwm tswv yim, muaj laj lwm plab plaws, ntse thiab teb tau nws cov lus nug raws li nws lub siab nyiam. Yog li nws thiaj txiav txim siab tau hu ob tug vauv no los nug, mas tus vauv tus thib ib nws yog ib tug vauv ua laj ua kam, ho tus vauv thib ob ces yog ib tug vauv pej xeem, nrhiav noj nrhiav haus rau nruab liaj nruab teb, rau hav zoov hav tsuag, tsis muaj kev kawm siab. Yog li tus yawm txiv no thiaj tau hu nkawd ib tug zuj zus los nug. Tus yawm txiv tau mus zaum nyob rau hauv nws lub chav pw, nws tau hu tus vauv ua laj ua kam mus nug ua ntej. Nws nug tus vauv ua laj ua kam no hais tias, Vauv, koj puas paub hais tias yog vim li cas tus has nws ho quaj nrov ua luaj? Tus has ntawm no mas yog ib tug zoo li tus os caj dab ntev ntev, nws quaj nrov nrov na. Kuv tsis pom peb Hmoob lawv yug tiam sis xuas coob yog Nplog lawv yuav tu cov has no. Ces thaum yawm txiv nug tus vauv li ntawd tag, tus vauv nws kuj tsis pom qab teb li cas, nws xav xav ib pliag, nws mam teb rau yawm txiv hais tias, Yawm txiv, raws li kuv xav mas tus has no tos nws quaj nrov vim yog hais tias nws lub caj dab no ntev heev lawm, nws thiaj li quaj nrov. Nws teb rau yawm txiv li no. Yawm txiv xav xav ib pliag, yawm txiv, Au, yog lauj, tus has no nws caj dab yeej ntev nws thiaj li quaj nrov tiag. Au, tus vauv no mas nws ntse tiag tiag, nws yeej paub tiag tiag. Ces tag ntawd nws hais kom tus vauv no tawm mus sab nraud, ces nws hu tus vauv yau los, uas yog tus vauv pej xeem. Hu los ces caw tus vauv zaum ces nws kuj nug tus vauv yau no ib yam nkaus li nws nug tus vauv hlob thiab, Vauv, koj puas paub hais tias vim li cas tus has nws ho quaj nrov ua luaj? Nws nug tus vauv li no ces tus vauv tsis pom qab teb li cas, nws thiaj li xav xav ib pliag, nws teb yawm txiv hais tias, Yawm txiv, tus has no mas raws li kuv xav tos nws ho quaj nrov tag npaum li no mas vim yog nws lub caj dab luv lawm lauj, mas nws thiaj li quaj nrov. Thaum tus yawm txiv tau hnov li no, tus yawm txiv nws kuj npau taws vog, nws kuj tau cem tus vauv yau hais tias, Vauv, koj hais tias tus has no nws caj dab luv nws thiaj li quaj nrov. Tsis yog lawm, nws caj dab ntev nws thiaj li quaj nrov na. Nws caj dab ntev muaj li ib noom ntau diam nws thiaj li quaj nrov na, koj hais li ko tsis yog lawm. No ces thaum tus vauv hnov tus yawm txiv teb nws cov lus rov qab li no ces, los yog tias nug nws li no ces nws thiaj li npau taws vog thiab. Nws teb rau yawm txiv hais tias, Yawm txiv, koj hais tias tus has no nws quaj nrov yog nws caj dab ntev. Koj sim xav seb ua li cas tus ees na, tus ees mas yog tus qav uas thaum lub caij ntuj nag ces nws pheej nyiam quaj nyob rau kwj deg kwj ha nyob rau tej paj av tej na, es nws yog ib tug zais zais plab uas ntawd na, es nws muaj muaj ib co kua mis thaum koj ntes tau los ces koj yuav ua noj koj yuav tsum tau rhaub dej muab nws hlab, muab nws tu zoo zoo tso, ua noj thiaj li qab na yom. Ces nws hais tias, koj saib saib tus w no na, nws caj dab luv nws thiaj li quaj nrov na. Ces txhais hais tias tus ha no nws caj dab yeej luv lawm nws thiaj li quaj nrov los mas, yog nws caj dab ntev ces nws quaj tsis nrov na. Ces thaum yawm txiv hnov li ntawd yawm txiv kuj tsis hais li cas, txiv xav xav ib ntsis, yog li tus vauv yau hais tiag tiag, nws caj dab luv no nws thiaj quaj nrov, mas tus w no caj dab luv npaum no nws thiaj quaj nrov ces txhais tias tus ha no caj dab yeej luv thiaj quaj nrov no na. Ces nws tsis pom qab txiav txim siab li cas thaum nws hnov ob tug vauv nkawd ob tog lus teb tuaj li no, ces tus twg los nws kuj muaj hej muaj phum, tus twg los nws kuj teb tau yog. Ces nws tsis pom qab muab nws tej cuab tam, nws tej khoom vaj khoom tsev, nws tej liaj tej teb no rau tus twg. Ces tsis ntev ntawd tau peb hnub tom qab nws thiaj li xav dua ib zaj tswv yim uas los nug nkawd dua. Ces nws zaj tswv yim ntawd mas yog li no. Nws rov qab hu ob tug vauv los nug dua thiab. Ces nws hu tus vauv uas thib ib los, tus vauv Laj Kam los nug. Nws nug tus vauv hais tias, vauv, koj puas paub tias yog vim li cas na, es tus ntsuag na yom, tus kaus ntsuag no nws thiaj li tuaj tau hauv av tuaj, tuaj tshwm ntawm npoo av no na, es koj puas paub yog vim li cas? Nws nug no rau tus vauv ces tus vauv kuj tsis pom qab teb li cas, nws vauv xav xav ib ntsis, nws teb yawm txiv tias, yawm txiv, tus ntsuag no mas raws li kuv xav lawm, tos nws ho tuaj tau hauv av no tuaj mas tsis yog vim li cas, vim nws ntse ntse ne, nws ntse ntse mas nws thiaj tshoom av lij av hauv tuaj tau ne. Nws teb no rau yawm txiv ces yawm txiv, o, yog li tus vauv hais tiag, vim rau qhov nws ntse nws thiaj li tuaj tau na. O, tus vauv no mas ntse tiag tiag. Qhuas hauv nws lub siab li ntawd ces nws hais kom tus vauv no tawm mus ces nws kuj hais tus vauv uas yau los. Ces nws hu tus vauv yau los ces nws kuj nug tus vauv yau no ib yam nkaus thiab tias, vauv, koj puas paub tias ua cas cov ntsuag na, cov kaus ntsuag ua cas nws ho tuaj tau hauv av tuaj tshwm npoo av, yog vim li cas? No ces tus vauv, o, tsis tau paub dua li ces nws vauv xav xav ib ntsis nws vauv thiaj teb yawm txiv hais tias, yawm txiv, raws li kuv xav mas ntsuag no thaum nws tuaj tau hauv av tuaj mas tsis yog li cas ho vim tham mas xaj xwb, nws tuaj raws tham mas xaj no na. Ces thaum yawm txiv hnov no yawm txiv kuj tsis zoo siab, nws kuj npau taws kuj tau hnya zog zog tus vauv tias, nws tuaj tham mas xaj li cas no, vim nws ntse nws thiaj lij hauv av tuaj tau na. Koj tus vauv ko cas yuav mus hais li ko, cas tsis muaj hej muaj phom li no lauj. Ces tus vauv nws kuj, thaum nws tau hnov ntawd nws kuj tsis zoo siab thiab nws kuj tau teb tus yawm txiv npau taws vog vog tias, yawm txiv na, koj hais tias nws ntse nws thiaj lij av tau tuaj no, ua li cas ua dab tsi cov nceb na, cov nceb es nws twb ua lub kaus es yeej yeej xwb ua cas nws ho tuaj tau hauv av tuaj, yog vim li cas? Qhov no no nws tham mas xaj na, tham mas xaj mas nws thiaj li tuaj hauv av tuaj, nws twb yog lub kaus xwb ne, nws twb tsis ntse ntse, ntsuag nws twb tuaj tau ne. Ces kuj txhais tias ntsuag no nws kuj yog tham mas xaj yam nws tuaj hauv av tuaj. No ces yawm txiv muab xav xav cas yog tiag thiab, yog tiag thiab ces yawm txiv kuj hais kom tus vauv ntawd tawm mus ces cas nws ob nqi lus dhau los los cas tus vauv twg nws kuj muaj hej muaj phum ib yam nkaus li, tsis muaj tus yeej tus swb ces nws kuj tsis pom qab txiav txim siab yuav muab nws tej cuab tam ntawd rau tus twg tiag. Ces dhau ntawd los tau ob peb hnub tom qab ces nws kuj rov qab xav tau ib zaj tswv yim dua tshiab thiab. Ces nws rov qab hu ob tug los nug li qub, ces nws hu tus vauv uas ua laj ua kam los nug, tus vauv hlob los nug. Nws nug tus vauv hais tias, vauv, koj puas paub tias yog vim li cas ua cas cov hluas nkauj na, qhov no mas kuv thov zam lub txim rau peb ib tsoom cov nkauj muam los yog tias cov ntxhais hluas na, kuv thov zam lub txim yom. Kuv tsuas piav raws li zaj uas kwv hu no xwb. Kuv tsis tau dab tsi yuav yog saib tsis taus neb li cas es kuv thov zam lub txim na. Koj puas paub tias ua cas hluas nkauj no cas lub mis nws ho dawb ua luaj no na? Nug tus vauv li no ces tus vauv xav xav ib ntsis tus vauv tias, o, yawm txiv, hluas nkauj lub mis no tau mus dawb mas vim rau qhov tias nws tsis tau yuav txiv, nws tsis tau muaj me nyuam, mas me nyuam tsis tau noj tau zaws tau zuaj, tus txiv los tsis tau noj tau zaws tau zuaj. Tsis tas li ntawd los nws hnav tsho npog hauv siab zoo zoo, mas nws ob lub mis thiaj li dawb. Nws teb yawm txiv li no ces yawm txiv xav xav, ub, yog li tus vauv no hais tiag, rau qhov tias yog cov poj niam uas muaj me nyuam lawm no ces muaj me nyuam noj mis ces yuav ua rau tej txiv mis no nws dub los yog tias ua rau uas xub ntiag no nws yuav dub yom, nws yuav tsis dawb tsis mos lawm na. Ces yawm txiv xav tias, ub, yog tiag lauj, yog li vauv hais tiag no ces nws kuj hais kom tus vauv no tawm mus. Ces hu tus vauv yau los, ces nws kuj nug tus vauv yau no ib yam nkaus li tus vauv hlob thiab. Nws tias, vauv, koj puas paub tias yog vim li cas ua cas hluas nkauj no mis ho dawb ua luaj? Ces tus vauv no nws kuj tsis tau xav dua li, tsis tau xav txog tej mis no tias ua cas dawb ua cas dub yom. Ces nws xav xav ib pliag nws thiaj teb yawm txiv tias, yawm txiv, raws li kuv xav mas hluas nkauj tus lub mis ho dawb no mas yog vim tham mas xaj lawm no na, yog vim tham mas xaj nws dawb no na. Ces thaum yawm txiv hnov li no yawm txiv kuj tsis txaus siab ces nyaj vwg vog hais tias, nws dawb vim tham mas xaj li cas? Nws dawb vim rau qhov nws tsis tau muaj txiv tsis tau muaj me nyuam los zaws los zuaj na, es nws lub mis thiaj li dawb na. Hnav tsho tas li npog tas li xwb, tsis tau muaj me tub me nyuam, tsis tau muaj txiv los zaws los zuaj los noj thiaj dawb no. Ces tus vauv hnov yawm txiv teb no ces nws kuj npau taws thiab nws kuj teb yawm txiv tias, yawm txiv na, kuv thov koj zam lub txim rau kuv na. Koj hais tias yog tsis tau muaj me tub me nyuam, tsis tau muaj tus txiv los zaws los zuaj, tsis tau noj es nws thiaj li dawb. Yog li cas koj ob lub noob qes ntawm koj, koj hnav koj lub xis liv koj puag thaum koj me me los lawm, es koj twb npog tas li na. Yog li ua cas koj ob lub noob qes ko cas ho dub ua luaj mas? Yog li no mas nws yog tham mas xaj lawm. Txawm koj yuav npog npaum cas los qhov dawb nws yeej dawb, qhov dub nws yeej dub na. Nws hais rau yawm txiv ces yawm txiv muab xav xav cas yog tiag, yog li vauv hais tiag. Ces yawm txiv plhu ntshaus ntsho, tsis hais ib los li cas rau vauv ces hais kom vauv tawm mus. Ces tsis ntev ntawd tom qab no, tus yawm txiv no nws kuj muab nws tej cuab tam, tej vaj tej tsev, tej av tej liaj tej teb faib rau ob tug vauv ib yam nkaus, tsis tau muab rau ib leeg twg twg. Yog li no, zaj dab neeg no qhia rau peb paub hais tias, txawm koj yuav kaw siab thiab koj tsis muaj kev kaw los, tus neeg nws muaj laj lim tswv yim, tus neeg ntse nws yeej ntse. Zoo ib yam li tej laus lo lus uas luag piv txoj lus hais tias, pas yuav ntse tsis thav hliav, neeg yuav ntse tsis thav yuav piav. Yog li kuv zaj sab sij huam los xaus li no lawm xwb. Ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom mloog sawv daws, yog nej muaj dab tsi xav nug kuv, los yog nej muaj dab tsi nej kuj comment rau kuv daim sab sij huam no tau. Es muaj lus ua tsaug ntau ntau, kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav soj qab taug lw saib kuv cov dab neeg txuas ntxiv mus rau yav tom ntej. Nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.